Anton ulus solong tulus itu rabu dalam nami matangnya ngomong dohot tua doa Tuhan asawu itu tuh hela dohot itu jumpa nata lagi dapat nata lului dalam songok kami itu song hatakku nakil kami doa kami itu hela kulo ibatakku mal songok kami itu dohot hela unang ruang ni ulus bereng pangos pasuna mabereng tuare naman ihut asa batada hamin na sungod dulot pas patugi song suliga patugi song dalan di ulam mong sadaryo dinamangkar naru doon naman jalo pamaspas ko baga so chen bagay noto sir malo ape jike hurang ani boro nami hela napos do aku ito masya juak kamu molo song na utakas song ho naki kibur hutan damang barukul dal barukul nami sepia rajado ana sesi mapala ang dituliso jadi ido do honakko di hamuna dua molo tu nasungod dia pe nabuta pasahtam itu hamuna helalami do koronami asam dia malakson di badapmo plus marohon itu dim ima dina majalo ulus solong ima tutu ulus solong makong saya mengga siang amat kadi batang asam dia matutu sahapas pasona tu aku dia ka arena nendo dia hamuna parmusi nami bama amang nahobak tu si dina pasahtam ulus solong ni helalami
Disorohani ale-ale ni bapakmu. Warna grup 89 Pak Kiraman dalam tanda kutip. Sangat berbahagia Marlas Miroha di Bagasan Tikyo. Takas lo di boto hohami ale-ale ni bapakmu. Na sisada arsak sisada las Miroha dohan. Alani itang yang nami di parsari peomon sian nasaroha sian nasa ati-ati nami kami martamiang tuli bata dongan mugabe dongan sauru matua rongkap gabe rongkap matua ikon hamatea do manirak kamuda dia bulan yare si mahasada bulan ibulan tangiang nabi ale-ale di bapakmu tubuh mandi hamuna anak nama Masari dohon boru naboy pangai dua-dua nabi humasah tani songot tandani lasmi rohanami Inadusroha berdua sani non lawan permari semua bahasa kami terus kami hatta siang dia pada tujuan harion di keluarga nabil bahagia di bagai sakityon si tua si sangapi di tengah-tengah ni kedua belah pihak si manutang dong si terus perempuan mana manusia tuan tau masih barang nak berdoro nak jalan pada tujuan harion asal tak bangga selas mirohan kita mau lihat ya Butima.
jalo paso-paso perdonga sa rebeo ka. Say di dongan itu mama. Dileho Mariamo paso-pasuna. Tubuhan lang tubuh kurung idolot di berbatua. Tubuhan anak mamu sugut. Do buru. Dongan muna ma satu dasar madua. Jadi dari kami main. Kalau kejam beruron namin, tangyang namin ma. Tuman tadi batadi leo dong paso do paso-pasuna. Asang gabi amo tutulon na rin. Jadi besok kami akan berpariban. Kita na berpariban las maro muna majalo haroro na. Molo tumsong lipen ng ulos na pasat kami. Las maro muna tangyang nami ulos na gajang ulos na habal may di hamuna dua nang di keluarga muna. So ini masak kami aka buru bere ibebere sa loob mabi sa nang gajang. Rap.
manglus. Omma somodus ni rohanami akan mas paribe. Molo tumbe debere koga pete ulus namio bagajam pasu-pasu nanai si dalam bujulot nareo. Son hadarin itu dua ma son kasahatan ulus nami. Asa sa isulumin nai sa tubutia. Usaha nung pasat nami ulus namio. Sa mau mangulu jala sa mau tupanggabian. baru butuluk at kalas niroha naung kajalo pariho kalu salarido na namin ba asa ator haluk ka matututan ko iyo ilupo dari basa menitomu ilok nihola di hamu hela namin daw puro namin pepeng saur matua mahamu pato gutoguan di pahut kami do apanasagaryon puji Tuhan masay korok napaduguan las nirohana marhitihok kamu so sulido habi sa luhut na tumanguna ng kalulagulan na sa luhut na
upatari daw kami ronas ni Rohanami. Lima di patnaw magdalo pasu-pasu pardong asaripeo kamu ibebere nami dohot bere nami bisok. Dang pola masisukula kita. Tariga na di partikiano. Salari sada mahalo. Dibere nami di son marka sitorus. Ragam do dalam di debata pasahat pasu-pasuna. Boto hamino kiada mubere alay pasado di bata beragam do dalam di bata lao pasahat pasu-pasu boto hamino anong talenta di pasu-pasu di bata may napinasahat ni di bata itu ho gabi buhi ho sada ama di rumah tangga muna so lima di gacang mabarita gabi gacang barita horas di hamu si gacang umur hamu to kaarinan nero asa ulus na hapang matutuon hapang mapaso-paso nito hatta sihiri mo mula tuwari na mangyod marhiti perdagingon ng manghiti pertogdiyon Gusto magulos solo. Gusto manggabi nyo. Tuboto namin do tulay namin. Kaya nga dyan ang umalo binamang bilisi. Basta na ulos. Musik na upat kasi.
Diaka raja ni tulang nami na tulang nami. Di bagasa tikyon tungso hasuhata kami do hinabalgana nang tarlilitami hinagajang na dia kalas ni roha nami ala ni papena muna karaja nami naro mangolobi dilas ni roha nami marhite-hite naung takas hot marhamulian majalo pasu-pasu pardongas saripeo boru dohot tela nami ibebere muna dohot pahoppu muna holan tangan dalam marsopa nami maniu-niu kamu raja nami nengro kami mandaput kami manang nasokot dia bendo diharoro nami posdo roha nami naso si panarita badan lumubi parton diom puna tidak na tua-tua dan sudah inna marpudun ati peso jadi sangkot jadi padia dan sudah patupa uhum na sobabar hula-hulai nampe si patupaon na sosadia atau raja nami asalas baruhani badan uli baruhani totin jakoma piharoro nami permusi nami asarohami laho manoba raja ni hula-hula nami di son adong dohatan ida tua-tua mandok napura mesyatoba haran bersyadairi asabor hatami laho manoba raja ni hula-hula nami baik dihami godangna arang-arang dewi Bahan baju memang asal tina kami nama ay buat Dio tidak cepat mengatakan. Berjarang masih si Dio. Jom kami dison pemain lain kay nang bau do na tulangmu riding do kami dison
Ima di gokot do muna. Tuhami horok di hula-hula. Tuksok dengan perjodong nami. Las marwani badan las marwani topi. Bison buat kami do ulus sidorok raku. Maktanya matok kami do hatta nomor 2 di mata. Anggia tujulannya yo. Tidak kudo ibodokku. Tolong mapi parmo, gacang mabarita gabi, gacang mabarita horas, tujulannya yo. Ini masih do orang nami, tua muna, lain nami banguli, do ibodo nami. Suang lima dia bangulu nami, do naburu nami. Bolo hubeng do seroh muno. Lasro aku dia muna mana barangi, rindik kamu diso. Boleh ate mari Tuhan. Anggia marjual nyayo, lam tusadana maamu, ulang berdua, songo tayo bola. Lima tayang nami, dua mata nomor 2 di kata. Musim nami, naik pasal ulus nama kami, lupa peron nami yo. Ayah maju ulus, so.
sorga. Tubuh anak Nabi semua oleh kudo ibotokku. Jala boro muna napatas marroha. Berdua halima asahot sungon na berdalan. Emis na betul memen na iperlinggogan ni si Borot. Di bataro sila tua. Ruhum mahita di parorot. Matutuhu batul halima asahot sungon dalian. Harba men na tuta balatu dalat tujabu. Sudah hata nauli hata pa sudah binasahani akan hamarolong ratuamu. Apu hamu mayan non hot martongani jabu. So ni ma hata Manang sumotnya di dalam sopan namin, bahwa kerajaan tulang namin, doa kena tulang namin. Unang alam bergana katulang, gabi sa kunyo, alam nyo na gabi siya tao. Dan sako ni na turun, yang gusto kayo daliya. Dan sudah inauhun, nagpresipeno namin na sa dia. Oras man mo ka makaulo namin na talo, oras man na pagkatapitman. Dahil mo sinamin, asang sopahan nyo ulo lang nyo, dahil magkinasampay. Nasabi pa rito na naingo di hata. Dang na mo uroy, amo na amo ang boruto ami. Lasro na ang marbunga-bunga tangan muna. Roha mo magsawpa to ami. Marbunga-bunga tangan namin di bekta mo. Magtanyang magtok kami amanta to amanta na martua di mata. Ang gila tujulan niya riyon, ili ang tuwa mali ang muhaka, yuri pasarian. So lima sulong kami, tuwa muna ang magburo namin. Gabi madalaw kasi. Baik ma, tinawin na ito, binayot manuhatan. Baik dalang masjid las pada umat masyarakat. Udah bunga, ini tadi kau udah bunga, buat udah bunga, semalam kau itu, ini takas, nau macam pas-pas perbagasan dari nani, sian huriani pantai, mula tujuan dia pe, namoi pasal tani, tuheri namion, lasma rohamuna, lasma rohani, pagimuna. Jadi semua di bagian muna dari nani. Dorongan isang kami tulangmu rola pasal ulo tulangmuna dari kalau sudah nanti terus nawi pasal kami pada las marohani dalam las marohani bukti sehingga betul berkaan dengan ini dengan Tuhan ma akan panggilan Tuhan beri kalau nawi pasal kami Tuhanmu.
dia ang mengalak na sa na saya itu sih mak dapur rapat saya. Kalau ada di dua nami, upan naruhan yung upan kami kaya mo. At tawag karedonak kadulang. Wala di tidak jadi yang Pinang pinasaan mo Tuhan at nakadalaw ni do hatapan pasuan. Do marsido ulos. Totong dohan masuk pa Tuhan na aliblang. Sa pulo ni nagay-gay, utuk ko ng silabungan. Mawala po kumanang sa hukya dalam sa panang tawag katulang. Unang alam ni Balgara, diya sa kamu alam niya na kang nabisya tao. Sa dami maradan niya. Asa sa bahagi daw ulang namin yun. Bakit pa pinahon pa? Hura-hura muna. Ima si Jalo titik pasahat tuh titik marakku tudere namyo. Jumuru majo tudere kudo tuborku kudo hata so hani akatulangmu. Diho bel parwa ojo hata. Yoto borku nakin takas do ra diberet kami jala dibidiam imang dinapasahat sinamot bapa Tuhani tulang do papang diso pabuao nasasyarat sa buru mahami do papa diso. Jadi dinahulok diso burukku takas do dibotoho mana somontia beretko jala auto takas do boto rohang bonu ma nyo beretko ikokong mana nagadi mga diadi bereo na bonu monotumpe songon na mulu yung pereo buhada helo ikokong naman na mga ju buhada helo ilo ko tidak dimata diho tupuk ikon na ho na matotong na mga ju pereo na baru termuru pederek ko ulang turmangakat tujuan ng gajah adong dupihani so ng kababakmu nodon sa rohani pero to bener jalan namin ang mangiro to mata debata asal dia jarna mangiro to
situ anak nomor sangat mau jala polu nomor 2 song 5 betul jadi apa abang permusim lagi rumah disokkan dengan hula-hula itu dari lamio bagian yang masuk musim nomor 7.
ulah tanah dengan lapina sa di nama orang niwa tu aku amu melu harta Matutu raja Purwon tulang kapapudi sorte dak kapalang las nirohana ada pada dikikyo dinaroha mo matagotong kami mga do bigo ko do jujura me raja nabi dilas nirohana dibuka mo musay tagiya tu yana kunawi para ben nabi do ulos nastor rampe ang kiyan matutu raja nabi so ang tagiya munay tujula don hatak matutu ang ginami dilitiran dorna dilas nirohana me raja nabi negro mahami matagotong kamu molo pera raja nabi sa dia dalam nami lo mana pahamu 10 jari-jari pas 10 jari sa Yesus so dia dalam sumber nami ada ko hatan de tuju na madokon dak sunda inna pun ya susah ku dia dak sunda inna dalam niu ia pambenan nami inna susah dia abang permusin nami negro hamba hami madagotong hula-hula nami ban bajo musim na ubat dari sobanami tok abang putus meredup pada hula-hula tugido pinahutang kasatan dari sobanami sa nabi asa martani ang mahamutusulan niya yo diulon na bakarwa oh jagar sa musang asaro dari ni sobanami tuhamu sa raja diulon nami asa martani ang mahamutusulan no ipatiurtuhan ang kanilang pasamota dihabar kanilang muna asa boy usang apsianon boy dari sobanami pasatong muna atong asa sundok kun dituwa madahulon nami asaga mana marhatu dulu barulia horas mahu hula nami na banjal dulu sumba nami itas mahal target yang muna na pasatu sudah pun pada sana Oman dibantu Tuhan yang terbaik buat Mangdang. Nah, jadi mudah-mudahan kemudian hari hingga rezeki muna masih bololo kamu na itu masih harga itu suami istri apalagi homangkan orang berbeda. Jadi bisa poruni banget bantu Tuhan. Nah, doamu sahur bantua. Saya demi rumah kamu di lini teater muna
Di pas-pas Tuhan Mas Udeni udah di tangan muna. Yala upang hidup hanami. Asal lau keluar hamula kere ijo perjolo pasaha diri muna tutuhani. Mangido pangorupion. Mangido gogo. Asa di pasu-pasu, asa di dan paso dia muna. So mani madang perjolo hata saut yang kami bilang dah berbadulang doh jadi inang mudah hanami. Iya. Memang tanggung jawabmu berat dia donai di keluarga. Aku wearing sel di mulai. Moloro mau. Mana ini ngatete rumah. Baru lagi naikun. Abi berdua mai pesta umse yang buri botok kudu. Abi orang awam yang mengan baru doa itu botoki. Tahu ni apa? Ahamnya salahnya dari apa di sana aku. Imana siap punya boru, aku siap punya bawa. Pulang kali dengan buru. Jadi di hamuna. Kalau waktu ni naik ko. Tuma saya mau lihat huruf itu hatta. Kalau pakilan awak do. Lu jamuna. Madino miraw ini ulauron. Aku pe mau lihat madi Tuhan. Angkiat madi tu. Di perunggu itu hatta hamuna. Di lewat tu hamuna. Angka disukot tujuanon. So ini yang lain sahur matua tujuanon. Jadi diho berekarbi. Doh di Bornami amat siraka kami doh natulangmu terus belajar jadi bos aku di Ukardi asanggia tujulanon tumi buhamu tutu jadi dia termuna asanggia nas rohanami tujulanon bos rohanami di Tuhanta di sahabat Tuhanmuna pas-pasunai jadi tusuk nopen non ulos malugu Tuhamuna siapa tutu itu Tuhan tamuna tujulano soang hanani pama lolo Tuhamuna bintang manarung ris topun nasoro ana pegeri ris diamu baru pilihan lihat toro saha di solo mainne saha batu hotel rupa saat kami tutu angkau doso Tuhamuna saha mamut bangga saha tu parorasan Butima sidono nami Tuhamuna Apo hamuma na uli na dengani butima.
Dusta